Maranatha. Murena u ya ḓa. Maranatha ngeo muraurau. Amen. Praise the Amen. Lord. Ndo takala u vhona kereke yo tou guma mafhedziseloni hangei. It's pleasing to see the church up to the back, every chair occupied. Fhungo ḽikhethwa elo. This is so great. Haleluya. Hallelujah. Vhashumi. Workers. Thi vhashumi zwi amba zwezwo. Amen. Nga nnḓa ha Tshivenḓa musi ndi tshi khou ḓi vha lumelisa vha tshi khou shuma ndi a ḓi ri vhashumi. Mara ndi tshi khou ḓi amba uri workers. Amen. Amen. Glory. Vhashumi. Workers. Hu na vhathu vha no ṱoḓa u pfi vhashumi vho lala. You see, there are people who wants to be called workers when they are fast asleep. Heḽi dzina ḽo pfi vhashumi ḽi khou to amba vhathu vha re busy vha no khou shuma. This refers to people who are busy working. Zwino mushumi Now, a worker u fanela u vha na a master. has to have a master. O tshwanela ke go ba le morena wa gagwe or mong wa gagwe. Khou amba zwone musi hezwi. Amen kereke. Hallelujah. A ri vhuye kerekeni zwino ndi a funza. Ndi ri mushumi A worker u fanela u vha na mastara wawe. has to have a master. Naho vhone vha nga ri ndi a ḓi shuma. Even if you can say I am self-employed, Zwi khou amba uri vha na khamphani ine ya vha yo master. it means you have a company which is your master. Hallelujah. Amen. Arali vhone vha ri ndi na tshiphaza, If you say I have a spaza shop, tshiphaza tshavho is your master. that spaza shop is your master. Hallelujah. Glory. Amen. Praise the Lord. Zwino hoyu muthu a no pfi mutholi. Now the employer, Vha pfa na musi ri a dzhena labor. Hoyu muthu a no pfi mutholi the employer ndi ene a no ḓivha mushumo is the person that knows the job, une wa khou tea u itiwa. knows your job description. Ene muṋe The employer himself kana muṅwe we a mufha mushumo wonoyo or somebody who has been dedicated to do that job, a fha vhone mushumo. that person can give you a job. Amen kereke. Hallelujah. Amen kereke. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Amen. Jesus. Maranatha. Murena u ya ḓa. Mushumo vha u ṋewa u tshi khou bva kha mutholi. You see, you get a job from the employer. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Zwino vha mushumi Now, when you are an employee, musi vho fhiwa mushumo if you have been given a job, tshavho ndi u shuma. all you are expected to do is work. Musi vha tshi shuma, As you work, the master or the employer mong wa gago goba mothodi u ya vhuyelwa. benefits. Musi a tshi vhuyelwa, When your employer benefits, vhone u ya vha badela. he rewards you. Hallelujah. Hallelujah. Aya mafhungo ndi one. Is that the case? System iyi ni khou i shumisa ngo ralo ngei mishumoni kana ni khou ṱoḓa u badeliwa employer a si khou vhuyelwa nga tshithu? Is this applicable at our workplaces, or we just want the employer to reward us when there has not been any benefit? Hu na vhathu vha no ya mushumoni vha swika vha eḓela vha ḓivha. There are people who go to work and then they go there to sleep. Vho to bva hayani vha tshi ri vha khou ya mushumoni vha swika mushumoni vha lala. You leave your home and say, I'm going to work, and you get there to sleep. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Zwino hezwi vhone vha mushumoni Now, when you are at work, hu na dzi union there are unions. dzine dza safeguarda They safeguard dzi rights kana dzi pfanelo dzavho. your rights as an employee. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Union The union i I fanela u vhona uri pfanelo dzavho It has to see to it that your rights, dzi a ṱhogomeliwa. they are safeguarded. Mara union ya right But the right union, ndi ine ya ri u vhona uri pfanelo dzavho dzi a ṱhogomeliwa, when it makes sure that your rights are safeguarded, ya vhona na uri vhone vha khou ita zwe vha tholelwa zwone. it also has to take to make sure that you do that which you were employed for. A ni koni u defenda muthu sa union You cannot defend an employee as a a union. thitshara a sa ḓi mushumoni vhana vha si khou funziwa. A teacher that doesn't come to work and the children are not being taught. Ni khou defenda mini afho fhethu? What are you defending in that regard? Kha ri hume. Let's go back. Mudzimu ndi mastara, God is our master. ndi mutholi. He is the employer. Musi o thola, When he has employed, ndi ene ane a ḓivha mushumo une khou fanela u itiwa. he knows the job that has to be done. A tsanyana a tsela kha murwa wawe. Now he comes down, he comes through his son. Ra wana instruction ya uri hu shumiwa mini zwi tshi bva kha ipfi. Then we get an instruction as to what is it that we need to do through the word. U rangani ipfi o vha e hone. In the beginning was the word, Ipfi o vha e ha Mudzimu. and the word was with God, Ipfi o vha e ene Mudzimu. and the word was God. Ipfi a instructor vhashumi Now, this word, the very word, he instructed workers uri hu shumiwa mini nahone hani. as to what is it that needs to be done and how it should be done. Amen. Hallelujah. Amen. Musi rine vhashumi ri tshi shuma, When we as employees or as workers work, muvhuso wa Mudzimu, the kingdom of God, muvhuso wa master, the master's kingdom, muvhuso wa employer the kingdom of our employer, u ya vhuyelwa. it benefits. Musi u tshi vhuyelwa, And when the kingdom benefits, zwi tshi khou itiwa nga riṋe and that happens through us, vhatholiwa vha muvhuso hoyu, as the employees of this kingdom, ri a hola, we are rewarded. ri a fhola ri tshi lwala, We get healed when we ri are a sick. fhaṱutshedziwa kha zwine ra fara, We are blessed with ri whatever a we fhaṱutshedziwa ri tshi dzhena, We are blessed ri a coming in, fhaṱutshedziwa ri tshi bva. blessed going out. Vhuthada ndi musi ri khou ṱoḓa u hola The problem is when we want to be rewarded, ri si khou shuma. having done absolutely nothing. Zwino vha vhona Now, ro kuvhangana hafha kha union we are gathered together here as a union. i no pfi TWCC. The name thereof is TWCC. Mushumo wa heyi union The duty or the work of this union ndi ya u vhona uri vhone vha fhola, is to ensure that you get healed, ndi ya u vhona uri vhone vha bvelela, that you prosper. mara nga tshifhinga tshithihi At the same time, ndi ya u vhona uri vhone vha khou shuma zwe vha tholelwa zwone. the union has to make sure that you do that which you are employed for. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Amen. Hu na vhuthada hafha There is a problem here. vhune nṋe sa site steward wa union heyi nda ṱangana naho. The steward of this union has encountered a problem. Ndi ya uri ndi khou yo vha ambelela He is going to mediate for you uri vha wane heiḽa promotion, so that you get your promotion. mara vhone vha khou wanala vho eḓela mushumoni. Meanwhile, you are sleeping, fast asleep at work. Ndi na thaidzo yo yo vha ambelela uri vha tholiwe. The comrade has a problem. Amen kereke. Hallelujah. Ndi khou ṱoḓa u vha ambelela uri ngauri vho vha vha khou tou volunteera, He wants to mediate on your behalf or negotiate so that because you are just volunteering. Mara However, namusi vha tshi volunteera a hu na effort. even though you are volunteering, there's no effort. Ndi tshi swika ndi ri mini? A vha mbudza uri ndi tshi swika ndi ri mini. What on earth will this comrade say before your Ndi employer? khou humbela u vhudziwa uri ndi ri mini. Let's feed him with words. What should he say? A thi khou ṱoḓa u vhona vhone vha sa shumi. The comrade doesn't want to see you not working. Ifha mastara hone. The master is there. Thi khou ṱoḓa u vhona vhone vha sa promotiwi. He doesn't want to see you not being promoted. Ufha mastara hone. The master is there. Muṋe wa mushumo o vula line ya communication. He has opened this communication Na line. nṋe sa site steward. A memorandum of Ndi khou understanding humbela uri with the vhone vha site mbudze uri steward. ndi ri mini ndi tshi swika. What now is the steward going to say? Amen. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Ndi khou fanela u ya He has to go now na results with the outcomes, na CV the CV ya zwine vhone vha khou shuma. of what you are doing right here. Ndi luraru nga ṅwaha hune ha pfhi ni kuvhangane. You are supposed to meet 3 times in a year. Ni songo vhonala ni songo fara tshithu. Don't come empty-handed. Hai, a thi khou amba tshelede, vha thome vha ime nyana. No. Don't think about me. We are not there. Khou amba Deuteronomy chapter 16. Ni songo vhonala ni songo fara tshithu. Don't come empty-handed. Ndi khou humbela u fhiwa tshe vhone vha fara hafha fhethu. Can we give the steward whatever we are bringing with? Ndi khou ṱoḓa u ya mudzimuni wavho. The steward now wants to approach the master, your Ndi swike God, ndi ri Mudzimu, and say, mukalaha Vho Mbambala a vha vuwi zwavhuḓi. the old man is not right. Houḽa mukalaha This old man, ndi vule CV. and then he opens your CV. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Amen. Amen. Hey, hey, hey. House. Amen TWCC. Amen. Hu na vhashumi vho lalaho mushumoni. There are employees who are fast asleep at work. Okay. Kha vha thetshelese. Listen, Nga mulandu wa COVID, because of COVID, vhashumi vhanzhi ho pfi vha shume vha hayani. most employees have been told to work from home. Ṋamusi South Africa i ya confirma Today, South Africa is confirming uri u shuma ri hayani zwa vhukuma a zwi vhuyedzi country u swika gai. that this working from home doesn't benefit the country as such. Eh? Zwi nga vha hani How will it be ra decide uri ri khou nyaga u lima ri hayani? if we can say, no, this thing of plowing, we'll do it from home? Vha pfa uri ngei tsimuni u nga wanala ho limiwa. Do you think you'll find the field plowed or tilled? You're tilling from home. Arali ya dzhiwa tsheo ya uri vhaongi vhoṱhe If a decision can be taken that all the nurses, kha vha yo shuma vha hayani, let them work from home, a hu nga vhi na disaster ngei kiḽiniki. aren't we going to have a disaster at the clinic? Ri tshi founa vha soko uri vha vhona zwithu zwo ralo zwi ṱoḓa vha tshi to edela treptilin. Is there somebody who has problems sleeping? Vha ḓo i wana, vha ḓo i wana gai vhone? Amen kereke. Hallelujah. Na hafha fhethu a hu na muthu ane a shuma dzhele. Isn't there someone here who is employed at Ndi amba the prison? prison warders. Aren't there prison warders Ane amongst a nga ri us vhudza here? uri vha kona u ṱuwa vhoṱhe na dzhele vha yo shumela hayani. Who can say, no, now you can work from home? You can even arrest from your house. Amen. Hallelujah. Ri tshi swika Tshilwa vhusiku, And when we get to ra wana Chilwausiku, mapholisa vhoṱhe vha siho hu tshi pfi vha khou shuma vha mushumoni mara vha khou shumela hayani. we find that there's no police officer, they are working from home. Chaos. That will be chaotic. Why are you working from home in this church? Na goreng le bereka le ka magae batho ba kereke? Kereke yo ṱungufhala. You look so morose, so sorrowful. Vha khou shumela kule. You are working but at a distance. Vha khou shumela hayani. You are working from home. A huna profit. There is no profit. Muvhuso ndi muvhuso u nga ḓi yo koloda IMF. You see, government can go and borrow. Mara a huna profit. There is no profit. Hallelujah. Glory. Ameni. Glory. Hallelujah. Hu na muthu hafhano wa defense a ri vhudza uri zwi a konadzea uri vha yo shumela hayani vhoṱhe. Is there somebody from the defense force here who can tell us how do you work from home? Hu sina tshipholisa, hu sina vhathu kha defense, hu sina vhathu kha health, roṱhe ri khou shumela hayani. All the nurses, all the doctors, all the soldiers, police, they are working from home. Iṅwe field Another field i sa ṱoḓi vhathu vha tshi shumela hayani which does not require people to work from home ndi heyi is the ministry. ine nṋe nda pfi side steward wayo. The ministry for which the apostle is the side steward. Hu ṱoḓea muthu hafha fhethu. A person is needed here. Hu khou ṱoḓea muthu physically and spiritually so. Go tlhokega motho ka sebele, mmele, pelo le moya. Amen kereke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory. Amen. Amen. Thank you, Hallelujah. Jesus. Mufunzi a ri ḓo vhala Psalm 126 verse 5 and 6. Psalm 126, 5 and 6. Ndi khou ṱoḓa, ndi khou ḓo ṱoḓa na Matthew chapter 4 verse 19. Kha ri ṱavhanye. Ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, fulufhelo ḽanga. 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 Kha vha ḓo Thank you, ima nani vha Jesus. ndiwe woṱhe. Ndiwe woṱhe, Thank you, Jesus. ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, fulufhelo ḽanga. Ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, fulufhelo ḽanga. Sing it for the last time. Ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, ndiwe woṱhe, fulufhelo ḽanga. Okay, all right. Vhane vha zwala vha tshi lila vha ḓo kana vha tshi fhululedza. Ane a bva a tshi lila o hwala mbeu a tshi yo zwala u ḓo vhuya a tshi fhululedza o hwala zwe a kana. Vha zwala nga nḓodzi vha ḓo kana nga mifhululu. Those who sow in tears shall reap in joy. Vhone vha khou mpfa vha zwala nga nḓodzi Those who plant in tears vha ḓo kana nga mifhululu. will harvest with shouts of joy. Bivhili ya ri a tshi bva The Bible says he who continually u bva o goes, fara mbeu a tshi khou rothedza he goes out with seed kha vhathu sowing. a tshi bva. This person is going Vha out. vhona vha vhuya vha amba ipfi ḽa Mudzimu, When you speak the word of vha God, vhuya vha amba nga Bivhili. if you speak the Bible, You are speaking about the seed. gape ke peu selo seuwe. Vha amba nga ipfi ḽa Mudzimu vha khou amba nga mbeu. The word is seed. Hoṱhe hune vha pfa hu tshi ambiwa nga mbeu Everywhere where you hear it spoken hu ambiwa about the ipfi ḽa seed, Mudzimu. it is the word Zwino of God. Bivhili ri vha tshi bva Now the Bible says these ones are havha going. vhane vha pfi vha ḓo kana nga mifhululu These ones that will harvest with joy. vha bva na mbeu. They go out with seed. Hallelujah. Havha vhane vha ḓo kana Those who will nga harvest mifhululu with joy. ndi vha no bva na mbeu. Those are the ones that go out with the Kereke i seed. sa bvi na mbeu The church that doesn't go out a i with the koni seed, u kana nga mifhululu. it will never experience these shouts of joy. Kha vha thetshelese. Listen, Mushumo wa kereke ya ṋewa wone the duty that the church, the responsibility that the church has been given ndi wa u zwala nga nḓodzi is to sow with tears uri hu kaniwe hu tshi kanelwa Mudzimu nga mifhululu. so that they can harvest, we can harvest for God with shouts of joy. Muholo wa kereke The church's reward u wanala musi hu tshi khou zwaliwa. can only be found when the church is sowing. Ri ḓo hola mini? What on earth are we going to Mushumo we reward? ra vhidzelwa wone wa u ṱavha mbeu When our duty we are not doing une wa of amba sowing, u bva. which is going out. Amen. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Hallelujah. Kereke a i ngo vhidzelwa u kuvhangana nga nḓila heyi. We are not called together like this. U kuvhangana kerekeni Our gathering together ndi celebration is a celebration. ya mushumo wo itiwaho vhukati ha vhege. We celebrate the work that we did during the week. Amen kereke ya Mudzimu. Glory. Sondaha si mushumo. You see, on Sunday we are not on duty. Sondaha ndi celebration ya mushumo wo itiwaho vhukati ha vhege. Sunday is a celebration of the work that was done during the week. Vha songo dzhia celebration vha vhona nga vha shuma celebration. Don't take the celebration as your job. Khou shavha u vha nyamisa. Nda ḓo vha ndi khou vha vhudza uri zwithu zwoṱhe zwine vha khou zwi tamba nga Sondaha si mushumo. Actually, I should be telling you that whatever you do here on Sunday, including the interpretation, is Vha khou not what I'm vha khou called. tou thusa uri celebration i tshimbile zwavhuḓi. You are facilitating the celebration. Unfortunately, Madimabe, a huna tshine ra khou celebrate tshone. there is nothing to celebrate. Yo. Kha vha vhone tshigwada tsho kuvhanganelaho u celebrate vhathu vho rembuluwaho. Have a look at all this big crowd that is here to celebrate those who repented. A vha ri vhukati hashu hafha u takuwe vho rembuluwaho vhege heyi. Dare to say, whoever received the Lord during the week, let them stand up. There is no need to celebrate. A go tlhoke gore re celebrate. What are we celebrating today? Etse re thabela eng? Mercy, Father, we pray. Mbidzo ya kereke The church's calling a si u celebrate. is not to celebrate. Ri ne ri na haya Jerusalema lisho celebration ezo zwithu. That is celebration. Ri ne ri na haya Jerusalema liswa. Rinaya Jerusalem, Ri ne ri na Rinaya, Rinaya, Rinaya Jerusalem. Oh. What are we celebrating here? Hey, etse le Ndi nnyi o rembuluwaho a re hone hafha vhukati we muṅwe a ḓa nayo to mu rembulusa. Go na le motho o tee ka monwana wa Ri to sekologileng. celebrate zwa vhukuma. Re name re thabele yena gane jwalo. Vhone vho tholiwa hafha fhethu. You are employed, Ende hello. zwino Union hei Now, this union ipfi TWCC. is TWCC. Musi nṋe ndi tshi gonya nṱha thavha ngei, When the apostle goes up the ndi mountain, fanela u kona u amba zwine vhone vha khou ita sa muraḓo wa union hei. he has to mention that which you're doing as a member of this union. Swika ngei vha mpheledzela maipfi sokou tinyiko. Etse moapostola wa batho o tla se tsebe le gore o tla reng. Murena tinyiko o dzula rabveni vha vhona nga mudzimu a zwi ḓivhiswa a si eno ita uri tinyiko ayo dzula rabvele murena wa zwi ḓivha hezwo. Give me something. Nke le fe moapostola sa gore Kha vha mphe tshiṅwe tshithu tshine ndi tshi yo vha rabelela nda ḓo isa tshone. Give him substance that he can ascend the Ai, a thi mountain khou vhuya with. nda amba tshelede vha thoma vha ime nga tshelede. We're not there. We're not there. Mushumo wa kereke ndi u ḓa mukalabura salo mushumo wa kereke ndi u ḓa na muthu so kerekeni. Our Hu pfi, responsibility arali is nṋe ndi khou ḓa na vhone ndi khou ḓa na vhone kerekeni so hu pfi ndi khou anwa mitshelo that is bearing fruit. yo fanelaho vha u shanduka. Zwino ri khou celebrate mini? What are we celebrating? Vhashumi. Eish, asibone apha. Vhashumi. Ndi vhano. A huna tshanḓa. Vhashumi. Rine ri na haya Jerusalema liswa. Rine ri na haya Jerusalema liswa. Haya Jerusalem, Rine ri na Haya, Jerusalema Haya, Rina Haya Jerusalem, Rina Haya, Rina Haya, Rina Haya Jerusalem, Rina Haya, Rina Haya, Rina Haya Jerusalem. Let us make this church a celebration. Nke re tla mo kerekeng ka Sontaga e be e le gore re tlo thaba. Ni khou dzulesa tsini na tsini ni tshi ḓivhana fhethu. Mufumakadzi Elisa ri khou followana no vhanga thi. No dzula hafhaḽa muthu ane a ḓa nae no dzula hafha, o dzula hafha, mme Maṱuka o dzula hafha, muthu we a ḓa nae o dzula hafha, mufumakadzi Tinyiko o dzula hafha, muthu we a ḓa nae o dzula hafha. Ngori muṅwe na muṅwe u fanela u dzula tsini na muthu we a ḓa nae. Zwino vhone khou tou dzula tsini na tsini nga tsha vhoiwa hafho. A huna tshine ra nga celebrate sa kereke. Ri celebrate mini? Nothing to celebrate. Ri celebrate mini vho mme Shiviti tshe vha dzula tsini na vho mme Mashava, ri celebrate mini? A huna tsho celebrate. Nothing, absolutely. Zwe kereke ya vhidzelwa zwone a huna zwino khou itiwa, a huna mitshelo ine ya khou anwiwa. No fruit, nothing. Bivhili ya ri vha tshi bva. The Bible says Vha bve, vha tshi bva. Havha vho faraho mbeu vha tshi bva. when they go forth. Zwino vha sa bvi, zwi amba uri vha sa bvi hei vese ya iho yo fa Bivhilini. Ngori hei vese iri vha tshi bva. Zwino arali vhone vha sa bvi hei vese yo fa. If you are not going forth, it means this verse is non-existent. Vhone vho lindela crusade. You're waiting for the crusade. Bivhili a i amba nga crusade. The Bible does. Vhona vha pfa Bivhili i tshi amba nga crusade. Have you ever found the word crusade in your Bible? Hu pfa muthu, wo vhidziwa muthu. Mushumi ndi vho muvhango. Mushumi a si crusade, ndi vho muvhango. Hela, mushumo o tholiwaho kerekeni nga Mudzimu ndi vho muvhango. You yourself are an employee. You are Crusade ndi employed. fanela u i vhona ya vho muvhango. Hei ya guṱe i ḓo ḓa na zwino yo swika. Vha tshi bva. When they A ri go ime henefho. forth. Vhone vha bva. Kana Do you vha to bva zwezwi vha tshi ya tshitandani. Do you ever go forth or you just go out Vha tshi because bva vho livha thekhisi. you are going shopping? Zwino a vha mbudzi, ri fhira hani afha kha vese ya uri vha tshi bva ri sa bvi? How do we go around this? The scripture says when Vha they mbudza uri vhone vha to mbudza uri vha fhira hani kha vese ino ri vha tshi bva hu uri a vha bvi. How do we deal with this? It says when they go out, Vana 10 years kerekeni hei. 10 years in this church. Vha sina vhathu vhararu vho imaho vhane vha nga to vha sumba uri ndo rembulusa hoyu na hoyu. Only 3 in 10 years. Vha muṅwe muhuyu we Yesu a u sema. You are like that fig tree that Jesus cursed. You are employed. You are playing with your work. The day you are going to be dismissed, the demons are going to harass you. You must know that once that happens, you must know that now you are dismissed. Once you are dismissed from this job, you will go about being prayed for and nothing will avail. O tsebe hore ge go le jwalo, a se hore ke bolwetse, o kubilwe mmerekong. Vhashumi. Muapostola, muḓinḓa wa gore una iṅwe thabelo ye Yesu a vhuya a i rabela. John chapter 17 verse 24. Ri khou tenda ri khou shuma. Khotsi anga, havha vhathu we vha wa kumedza nṋe, ndi funa vha tshi vha na nṋe hune nda vha hone. Hai, ri ḓo isa hani? Ri khou feila subject dze ra pfi ri ṅwale ri phasi. We are not fulfilling the requirements. A thi ri ngeno nṱha ndi amba kha tertiary hu na dzi thero. They are modules, they are courses. Thero dzine ndi dzone dzo faraho khoso yau. They are prerequisites for your courses. Amen. Hu na thero dzo faraho khoso ya muthu. They are major courses, they are major modules or courses. When the apostle was being trained as an educator, one of the subjects was Venda, because he wanted to write books. And the second one, biblical studies. It was biblical studies. He had a library. Physical education. He also had physical education. He made a choice about which was passionate. Yet the major cause of the cause of this church is to sow seed. All these other things, they are minor, they are ancillaries. Thapelo. Thapelo. When you are busy praying and not sowing seed, it's like when you are a teacher. There's no problem when you are you eat during break. The problem is when you eat more than you teach. You are screaming and you're screaming so loud. You see your major cause. You're not fulfilling that. Library, whatever it extramural activities, library. Those were ancillaries. And here at the church, we are so very busy with the ancillaries or minor courses. Hey. Nke re kwane ntle. A u koni u wanala u tshi khou dzhiela fhasi maths na science. You cannot look down upon maths and science. Wo to omelela English na Tshivenḓa. Wena o eme kore sa gago ke English le Sevenda. Wa ri ndi khou ita vhudokotela. And you say, I'm going to do medicine. Maths 18%, science 13%, Venda 90, English 78. U ḓa na vha ḓo tou pfa vhathu vha tshi ri ha no ngo phasa. A vha na ndavha na 90 na 78, a no ngo phasa. They don't care about your Zwithu zwine 90. zwa khou fanela u ni isa hune na khou ya hone a ni nazwo. The courses that will open door through which you want to go, you don't have. Au vhone heiḽa a ri pfane TWCC a u khou phasiwa hafho, u khou phasiwa Tshivenḓa. Re phasa vernacular Ndi ri u khou and phasiwa Tshivenḓa re nyaka go dira medicine. Vhudokotela hone ri ḓo vhu ita nga Tshivenḓa na nga maḓadzisi na manyanyu na masala na maṱaluli. Amen, kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Course, ndi khou amba thero yo faraho khoso ya vhutendi yoṱhe. We're talking about the major cause Ndi u ṱavha. is to sow seed. Amen. Ende kereke yo hangwa vha ḓivha. The church has forgotten. Sathane o tou vhona uri kereke ya humbula hezwi a nga tshinyalelwa a to ṱoḓa a si sakadugu hetshi. O to ṱoḓa ḽiṅwe labi soko bo. Bo. Ndi uri vha ḓivha ri ḓo worshipa. We will so much worship. Vhone a vha khou pfesesa. Worship ndi celebration. Worship is celebration Ya mushumo wo itiwaho vhukati ha of the vhege. work that has been done during the week. Zwi tou fana na musi vhabebi vha na tshelede. It's like when your parents have money Ṅwana wavho a feila. and their child happens to fail. Vha mu itela celebration khulu, vha vhidza na vhathu vha kule na vha vho gai, ha ḓa na vho tou flyaho, vha And khou ḓa celebration ya ṅwana o feilaho. They host a major celebration for a child that has failed. Vha mu vhea phanḓa sofani zwavhuḓi, o dzula, vho mu ṱoḓela na tshidulo tshone tshone, o dzula zwavhuḓi, o feila luṅwe. Ba mmeile šule ngwana wa tseba mo setulong se sengwe, mara o feitše ngwana. What is being celebrated there? E se go thabelwa eng gona mo? Okay. Zwezwi nṋe ndi khou ṱoḓa uri vha dzhie ball pen hu si kale, vha songo dzhia zwino. Ṱo vha dzhie ball pen na bammbiri vha ṅwalele uri ndi tshi ya Mudzimuni ndi swike ndi mu vhudze uri vhone vha khou itani. Vha ṅwalele na dzina na cell phone number uri ndi mufhe avha vha founele. Nke re tshwarise moapostola tlhe batho a tlo kgona ho ya thabeng. Ba ṅwalele uri ndi tshi swika Mudzimuni ndi tshi to swika zwavhuḓi, ndi swike ndi ri vha khou ita mini vho Mistole. Ndi to So swika that ndi ri when he Morena. goes before the Lord, he can report, be accountable, and say so and so is doing this. Ndi khou ṱoḓa u ya na zwithu zwa straight zwa vhukuma. Vhone vha to mpha zwone uri vhone vha khou itani, ngori ro tholiwa hafha fhethu. Na We nṋe ndo are tholiwa, hu tou we vhori ndo are itiwa all side, ndo itiwa employed. side steward uri ndi vha imelele kha union heyi. We are all employed, so what are we presenting? Why should he present to the Lord? Nda vha ndi sina tsho vha imelela ngatsho. If he doesn't have anything, Vha ḓo thathiwa, department i ḓo vha thatha. soon and very soon you are going to be dismissed. Vhathu vhoṱhe vho tou du. Vho vho ni khou tou ḓifhelwa ngo dzhena ni noṱhe. Vho tou ḓifhelwa ngo dzhena ni noṱhe. A i dzheniwi so kereke. This is not how we should fellowship or attend church. Amen, kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Ro vhidzwa ma. We are called. Roṱhe, roṱhe na muṱa. All of us. Ro vhidzwa. We are called. Roṱhe ri tea u wana mitshelo. Ngauri ndi maanḓa ngei getheni. Because the apostle Hu khou dzhena vhaṅwe vhafumakadzi ndi ri, ha, havho iwe no lenga, thi zwino ndi fha luvalo sa side steward. Khou vhona uri tshikolo tshi dzhena nga 7:30. Vhone sa mudededzi vha khou ḓa vha nga 8:35. Sa side steward ndi a tea vho amba navho vha sathu ambiwa na vhone nga principal. Yeah, even when you are late, the site steward can talk to you. Vha khou shonisa union yashu. You are letting us down. Zwino ndi ima ngei sa side steward ndi khou amba uri hai tshifhinga tshine vha khou ḓa ngatsho tshi nga shonisa union a vha tshi lugisa. Now you see, you are not punctual. Just do something about it. Muṅwe mufumakadzi u khou tshimbila u na vhaṅwe vhararu. And this lady is walking with three more. Ndi ri zwino uri hai, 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 muapostola, havha vhararu avha vhoṱhe ndi vhaeni vhanga. These three are my visitors. Nṋe nda mbo ḓi ri ndo imela fhala ndi vhashumi nga mbilu ndi mushumi. Hallelujah. Hallelujah. Bone, ba ḓivha kerekeni ho no funziwa zwithu zwihulu. Wa tseba Flomo re rutile dilo tse dikgolo. U khou tou shaya vhathu vho ita fhedzi kerekeni. All that needs to be done is action. People who can do something. Vho iwe ni tshi tou pfa zwithu zwine Mudzimu a ṱoḓa ni yo vhudza vhaṅwe. When you Henengei hune na hear bva ni tshi ya hone kana ndi mushumoni, ni yo vhudza vhaṅwe uri ro vha ri khou funziwa hezwi. Ni tshi tou fhedza u vhudza vhoṱhe vhe na vha vhudza, na vha vhudza, na vha vhudza, ni tshi fhedza u vha vhudza, zwo fhelela henefhaḽa. That's all that we do. A huna tshine na ita ngazwo. No action, nothing. Ni fana na vha songo funzwaho. Go tshwana fela le ba ba sa rutwang. A huna action kha vha songo funzwaho, a huna action kha u funzwaho. Those that are taught, no action. Those that are not taught, they Vhone also don't have. we, vha khou nyaga u fhola na. Do you want to be Vha khou healed? ṱoḓa uri Mudzimu a vule nḓila dza muṱa wavho Do na. you want God to open Kha vha doors bve for vha you? yo zwala mbeu. Go Vha out vhone u and sow. fulufhedzea ha Mudzimu. And see how faithful God is. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Thank you, Amen. Jesus. Matthew 4:19 iri mini? Matthew chapter 4 verse 19. A amba navho a ri, Iḓani ni vhe vhafunziwa vhanga, ndi ni funze u fasha vhathu. Okay. Hafho fhethu ho vha hu khou ambiwa nga dzikhovhe thi. We're talking about fish Vha here. vhuya vha wana khovhe ipfini ḽa Mudzimu. If you find fish in the word of God, Vha ḓivhe uri hu na mbeu hafho. You must know that there is seed here. Vha tshi tou wana khovhe ipfini ḽa Mudzimu vha ḓivhe uri hu na fhungo ḽa mbeu. You must know that it also goes hand in hand with the seed. Yesu o ri kha avha vhanna, Jesus says to this man, a zwi ni vhuyedzi tshithu u fasha khovhe. You see, you won't be rewarded for just catching fish. Tshino vhuyedza muthu ndi uyo fasha vhathu. You will be rewarded for catching people Vha ḓiswa nḓuni ya Mudzimu. and bring them to the house of the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Glory. Hallelujah. Kereke yo tou du, vhathu vhoṱhe vho lindela uri u fhaḽa ndi khou funza ndi tshi ri, a huna ano ḓo vha lowa vhone. A huna ane a ḓo ile. Nda ḓo wana noṱhe no ima nga milenzhe hafha fhethu. We're waiting for affirmation. Ndi tshi ri muḓini waṋu a u dzheniwi, a u dodomiwi, a u seriwi. Noṱhe na ḓo no ima nga milenzhe. You would all be on your feet. Hu tou vha uri hezwo. Dzipasele hezwo. Those are ancillaries. They are add-ons. Zwa vhathu vha no khou ṱavha mbeu. For people who are busy sowing seed. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Hai, ndi khou tou vhona uri ndo no funzesa tshifhinga tsho ṱuwa itshi. Nda ndi khou nyaga u ḓa navho kha tshipiḓa tshi no pfi it's dangerous to go to work and sleep. Go kotsi go ya mmerekong wa fitlha wa robala. Zwi khombo u ya mushumoni wa swika wa lala. It's so dangerous to go to work just to go and sleep. Zwi khombo u ḓa kerekeni wa lala. It's also equally dangerous to come to church and only sleep. Haya madimoni a no pfa vhaṅweni a dzhena iwe. Meoya e mebe ya go tswa mo bathong e tlo tsena wena. Ro soko wana vha tshi soko kokodzela thungo vha sa ḓivhi vho dzheniwa ngani. All you do, you are a naysayer. You are a professional naysayer. A zwi nga shumi hezwi. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Hey, vese nnzhi. Where to witness, Acts chapter 28 verse what? In your own house, in every house, from house to house, na dzi verse afha, in schools and lecture halls is Acts 19, in church, Hebrew 2, in marketplace, Acts 17, in neighborhoods, John 4, in streets, Luke 14, in cities, Luke 8, in cars. Vha songo namedza muthu a vhuya tsa vha songo mu vhudza nga Yesu. Vha to fha muthu lifithi vha na goloi. A li tshi humbela 20 rand vha mu vhudza uri vha ḓe kerekeni. In boats, in prison, in court, in wilderness, everywhere. Hezwi zwine nda khou amba zwoṱhe zwi na dzi verse. A vha pfe uri a huna fhethu na huthihi hune Bivhili ya si tende uri hu ya witnessiwa. There's nowhere where the Bible forbids that you can witness. Amen kereke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Haya mafhungo anga a khou tou ṱoḓa semina. How to be a good witness. We Vha need pfesese nnzhi ri to dzhena. We need a seminar on this one. How do we use the word in witnessing? Re šomiša bjang lentswe mola re ilo Keep paka? witnessing simple. What you should preach about, whom to witness to, a winning personal example, when to witness. All these are topics. Zwine dza tou vha nthihi ya ḓuvha ḽoṱhe. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Ri fanela u funza kereke iyi uri i vhe ya dziṱhanzi. We need to be taught with regard to how we become witnesses. Roṱhe afha. All of us. Ndi funa heiḽa kereke naho ndi sathu tendelana na kutendele kwayo tshoṱhe. Ipfi Jehovah's Witness. Vhe vhe tshipfalo thi? Yeah. Vhathu vha tshi ri pfi Watch Towers kana Watch Towers, yeah. Maḓuvha ano thi tsha tou zwi vhona. Havhaḽa vhathu vho vha vha tshi wanala every corner. You would find them at every corner. Unwe, vha tshi ḓa nga hafha ndi vhaṅwe vha khou ḓa henefhaḽa, vha na zwiṅwe dzibugu dzo ṅwalwa Tshiingamo. Thi ḓivhi uri ndi nga vha ndo fhiwa zwibugu hezwiḽa nga vhathu vhangana. U tshi ḓa nga hafha ndi vhone vha khou amba na iwe nga zwine vha tendisa zwone na mini vha u fha na tshibugwana. They U tshi give ḓa you a nga ngei u khou vha wana vhaṅwe vha khou hu tshi khou tou shumiwa heiḽa kereke vho ḓalisa zwiṅwe zwithu maḓuvha ano thi tsha zwi vhona hezwiḽa zwithu a zwi tsha itiwa. Ndi a tenda, ha tshitanda na u tshena. Mara kuitele okuḽa kwo vha ku kone. That is one way of witnessing. Okuḽa kuitele ndi kone okuḽa. That is how to witness. Miakhoro muthu ya rengisa malabi a dzhena miṱa miṱanu yoṱhe a bva a songo vhuya amba uri Yesu u a vhofholola. You go to 5 Muthu a families selling and you don't even acknowledge. O dzhena miṱa miṱanu yoṱhe. 5 Vha bva vha sina families. muthu. Not even a single soul. A vha dzheni na nṋe. Vha bva vha kha miṱanu vha sina muthu a vha dzheni na nṋe. Amen kereke. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Mudzimu a ri thuse. May the Lord help us. Ri ḓo